Halo guys, jumpa lagi dengan saya Edi Wijayanto. Selamat datang di Oke Channel, Otomotif dan Kuliner Channel. Oke, oke guys. Hari ini saya mau bahas soal plat nomor. Ya, jadi ada yang komentar dan bertanya, Om, ini plat nomornya kok nggak pakai rumah ya? Kan dari dealer dikasih rumah plat nomor. Iya, dari dealer dikasih rumah plat nomor. Cuman saya nggak pakai rumah plat nomor. Kenapa? Pertama, rumah plat nomor itu bentuknya kan gede, mekar. Nah, dengan adanya rumah plat nomor, lampu alisnya ini bisa ketutup, nggak kelihatan. Ya, kalau kalian lihat gini kan lebih manis, karena nggak ada rumah plat nomornya. Dan plat nomor ini sampai saya tekuk seperti ini, kelihatan ya, saya tekuk ini ya, supaya lampu alisnya itu keluar, kelihatan. Ini saya tekuk aja, ini sudah segini loh, kelihatan ya, dari depan nih loh, ya. Bagian bawahnya itu kelihatan ya. Bayangkan kalau itu ada rumah plat nomornya, lampu alisnya itu bisa ketutup. Nggak nice kalau dilihat dari depan. Itu alasan pertama saya tekuk yang bagian depan. Alasan kedua saya tekuk alasan kedua nggak ada saya nggak kasih rumah plat nomor adalah supaya nggak geledek-geledek. Kalau ada rumah plat nomornya itu tuh godok gitu loh. Rumahnya tuh bisa nggak kenceng karena kan dari plastik ya. Ini bautnya sama plastiknya tuh kadang tuh godok. Bisa kalau kena geledek bisa godok gitu loh. Bisa goyang, bisa berbunyi, nggak enak gitu loh. Kalau saya suka seperti ini. Kalau kalian mau pakai rumah plat nomor monggo, tapi kalau saya sih saya lebih suka langsung pasang seperti ini karena kalau ini langsung plat gini, jadi nggak bergetar, nggak ada bunyi-bunyian seperti itu, gitu. Jadi alasannya itu saya tekuk. Nah yang belakang pun sama, saya tekuk seperti ini tanpa rumah plat nomor. Kenapa? Karena ya itu tadi seringkali rumah plat nomor itu malah geder, gitu, nggak enak gitu loh, nggak nyaman dengernya. Jadi sengaja saya lepas. Dan ini juga saya tekuk, kenapa? Kalau nggak saya tekuk, ini kan ke sini ya, itu seringkali itu nyelimpeti. Jadi saya tekuk gini supaya nggak nyelimpeti. Terutama yang sini kadang tuh nyelimpeti. Apa ya, nyangkuti ya, nyelimpetiku nyangkuti ya. Bahasanya medok banget. Ada yang komen juga, Om bahasanya medok banget. Iya, saya orang Jawa. Orang Sidoarjo asli ya. Jadi bahasanya bahasa Jawa medok. Gitu. Jadi memang saya desain seperti ini supaya nggak ada bunyi-bunyian dan nggak nyelimpeti. Kalau yang belakang ini saya tekuk supaya nggak nyelimpeti, gitu. Jadi itu review saya terkait dengan plat nomor, menjawab pertanyaan dari beberapa teman yang komen. Saya akan review yang lain di video yang terpisah. Tetap saksikan video saya. Jangan lupa like and subscribe. Bye bye. God bless.